Швхъвлапын бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Хвы ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уачӏвы, ноябрь а 15 асахӏат 17 хӏтелерадиокомпания апны хӏреспублика абзазагӏвчва рыхъазла магӏны ду зму уыс акӏвшуштӏ. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид йрайшу эфир апны ареспублика абзазагӏвчва разцӏгӏараква джьауап айтуаштӏ. Ужвы ателебаранхагӏвчва адгалра нхараква йрылапӏ. Ауагӏа телефонла разцӏгӏараква джвыквылхьатӏ. Шваргьи ахъада азцӏгӏара йысра зтахъу ари ателефонла швас йауаштӏ: 8 801 61 89. Май мыз йгӏакваз аквашуаква зарар зрадзыз Хъвыжвду кыт дзыла йадызгалуаз Йынджьыгь Дудзыгӏв атшпы йаныргӏалыз аргӏапсга уахьчӏвала аъаща йгьи акыт дзыла йшаднагалуа хӏсюжет апны. Хъвыжвду кыт зтшпынчӏвалу Йынджьыгь Дудзыгӏв йцӏыхъвахауа ахвысквшакӏ адзытшпква цӏнаджвчӏвгӏумцара ащтраква шъапсахыз йгӏалцӏла акыт дзыла йадызгалуаз аргӏапсгагьи араъа йаныргӏалыз атдзычкӏвынгьи йагатӏ, акытгьи гӏвымызкӏ аъара дзытӏа йгӏаннажьтӏ. Акыт ауагӏа ркъарула адзы гӏахъазцалуа аргӏапсга заман айшысдзакӏ ахӏа уайгвгъушта, йамуашта йаъата тӏакӏв йаквдырпшыхтӏ. Адзын ари адзыгӏв адзква анмачӏхара аргӏапсга йшатахъу апшта йдырчӏаджьхырныс йаквдырпшын, уахьчӏвала шӏыцта йруыхвахыз адзы гӏахъазцалуа амапсыма акыт дзыла йапымшвцута йаднагалуата акӏвпӏ йшаъу. Аллахӏ дырзрызкъитӏ ари акыт вес ауа цунща йгӏагвынща акыт йрыжван адзы. Уацӏыхъван подрядчикква, Аллахӏ дырзрызкъитӏ, Единая Россия представительква гӏайын, хӏдепутатква бзиан Дзугов Зауыр, Хапшироков Алик, Аллахӏ дырзрызкъитӏ, ахча аларцӏан, аподрядчик Карасов Исмаил далаган водокачка шӏыц хъарцӏитӏ йаба. Аллахӏ дырзрызкъитӏ, проблема гьхӏымахым уажвы, адзы азыхӏва адзы цкьан йгӏайитӏ. Акытгьи рыцхӏайитӏ бзиан. Йсхӏвуши, проблема дзы азыхӏва йгьхӏымахым уажвы. Кран шаутыз дзы цкьа йгӏайитӏ. Йхъвашни йгӏайыз зегьи проблема Аллахӏ дырзрызкъитӏ. Вес йызхъаз, ахча алазцӏаз, йхӏацхърагӏаз акыт Аллахӏ дырзрызкъитӏ. Глава администрации Капов Ахмед, Аллахӏ дизрызкъитӏ, ауи йапӏ йнагӏвагӏвуаз, ауи хӏдепутатква Алики Мусики ркъару ду щарда аларцӏитӏ. Аллахӏ дырзрызкъитӏ ауи. Дамба дыргылтӏ, метров 50 акъитӏ. Йахчухтӏ ауи. Хӏаквгвыгъуатӏ адамба. Хуна Фатима, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ари йцӏыхъвахауа азаман зымгӏвагьи хӏаквшахӏатхауата, хӏреспублика акытква рпныла культура тыдз щарда руыхватӏ, бзидздзагьи рчӏаджьра ддрадзатӏ. Ауаса уыхварагьи рчӏаджьрагьи ззынамдзасгьи аъаркӏвапӏ. Швапхата йгӏагӏгпӏ Хъвыжвчкӏвын кыт ркультура тдзы. Асквш 1957 агӏан йруыхваз, сквш 62 йырту ари акультура тдзы ажваламкӏва йбайу йпшдзу турых амапӏ. Уагӏа щарда абанарбатӏ, ймачӏым сасчва райгватӏ, йнанадастӏ, ашӏаква хъвмарра хъвлапын джьащахъва щарда акӏвдыршатӏ араъа. Ауаса уахьчӏвала ауыла йгӏащтӏнахуа асурат лахьаквцӏара уызгӏанагитӏ: зыбла йнайыз ауыхвара апны угӏвнанхарныс, уагӏа азуддарныс йшварагӏварахатӏ. Ауаса йхӏзырхӏвауагьи йызкӏылсуа акви аблынква йрылсуа ащщаракви йгьырхъазым. Йхӏтахъыпӏ арайонгьи хӏыргӏарныс, агородгьи хӏыргӏарныс, хӏсельский советгьи хӏыргӏарныс, закӏыла зымгӏвагьи гӏахӏцхърагӏарныс. Закӏгьи гьхӏзычпахум уже аклуб апны. Ужвы Новый год абар йгӏадзитӏ. Швитӏ араъа йгӏазгалырныс. Ари апотолок йшырхӏвауа апшта йгӏакӏаплитӏ зынла. Асабиква йахӏвуа йалагарквын рхъа йгӏаквшвапӏ хӏва сшвитӏ. Зымгӏвагьи кӏара хӏчпузтынгьи ахъагьи ужвы ашкол апны ауат хӏырцхърыгӏитӏ, араъа закӏгьи гьхӏзычпахуам. Сгвы сыхьитӏ, уже 20 лет цӏын араъа сынхитӏ. Уыжвгӏандзара шахӏваз апшта хӏара-хӏара йхӏчпахуан. Заджвгьи я вот за 20 лет съадзынхуз материальный помощьта пщынзаджвыкӏ йгӏасырттӏ. Датша закӏгьи гьзымбатӏ. Хӏара хӏкъарула йынхауа араъа йынхауа, хӏара хӏкъарула зымгӏвагьи хӏчпун. Ужвы хӏкъарула не получается, йшыжвбауа апшта йцатӏ. Крыша тӏакӏв гӏахӏцхърагӏаргӏа, анахьанат зымгӏва хӏара йхӏчпахуш. Акыт абзазагӏвчваквакӏ ркъарула агӏатшкӏаралыртала угӏазшӏапшуа атдзы абльымкӏ йахьпшытӏ, ауаса ауи мачӏдзапӏ нхара бжьыкӏгьи гӏазгӏвнымгауа атдзы псыкӏ гӏахъауцӏара ахӏатырла, культура тдзыкӏ йшаквнагауа апшта анхара джвыквнацӏахра ахъазла. Новый годква, праздникква йгьиква асабиква выступать рчпауа йаъан. Хӏаргьи новогодняя программаква хӏчпун, асабиква хӏыргвыргъьун, хӏаргьи хӏрыцгвыргъьун. Ну, ужвы акв апны йгӏакӏылсуа йалагатӏ. Йаргьи мачӏ-мачӏымцакӏ ачӏвара йгьчӏвум, ну, йахвпӏланыс йалагатӏ. Ну, щта йаъапӏ уже, йпсахра атахъыта акӏвпӏ ауыс шаъу. Ари Мыхц Кьарим йыхьызла портретква хӏчпуштӏ рхӏватӏ, Алашара Бела хӏва дгӏайын пхӏвыспа чкӏвынкӏ, йшпахӏчпуш лхӏватӏ. Зинаб сгӏазшӏылтӏ. Зинаб директор, ари аклуб апны директорта дынхитӏ. Штукатурка йгӏахъвпӏлаз апны йаутитӏ хӏва рисунок, йсурат ануцӏитӏ хӏва йгьауашым. Йгӏахӏшврахвтӏ схӏватӏ, джьакӏ хӏшврычпаква схӏватӏ, абар ари профнастил, ауи хӏазгӏайтӏ. Ауи учпара ахъаз ахча утахъыпӏ, йгӏауцхърыгӏуштӏ утахъыпӏ, йгӏаншатӏ йгӏахӏцхърыгӏушыз. Теннис гьаъам, бильярд гьаъам, закӏгьи гьаъам. Ужвы ремонт тӏакӏв хӏчпатӏ, ауатгьи адгӏагалра хӏтахъыпӏ. Ну, 57-й год йырчпаз аклуб, закӏ учпарыквын, закӏ хъвашитӏ. Кытква здыритӏ гӏван-гӏван йызпсаххьаз. Хӏара ари хӏырчӏаджьитӏ, как-то йхӏымапӏ, йхӏгупӏ. Йхӏтахъын анахьати акытква рапш хӏаргьи хӏзырчпарныс клубкӏ. Хъвына Фатима, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ноябрь 8 Майкъвап къала апны адыгьа-апсыуа бызшваква ртшауацӏнарыхра йзынархаз афорум акӏвшатӏ. Абызшваква рырдыррала баргвырата йгӏаншауа ауысква рхъвыхра йазынархаз алачӏвара адыргалырныс мурад рчпатӏ Адыгея Республика апны йгӏаныршу ажвлара адкӏылараква, Адыгея рахӏбачва, Лахь-Кавказ ауагӏахъаква рцӏасква рыбызшва, ртурых ргӏахчара йазынарху афонд «Мультикультура», датшагьи. Ауи йалазларныс рылшатӏ хӏреспублика ауацӏала йынхауа ажвлара адкӏылараква «Апсадгьыл» йгьи «Алашара». Алачӏвара ауацӏала абызшва гӏахчара, абаргвыраква рылырцӏгӏарала йчпачӏву ауысква лырхтӏ. Ноябрь 1 Россия Федерация Ажвлара палата апны алацӏараква йхвбахауа рроссия нкъвакъвра агӏарбараква быжьдыргатӏ. Ари анкъвакъвра йалан Россия пшым арегион щарда йрыуата йпщбахауа, йжвизхауа аклассква йгьи аколледжква рстудентква 100 йнадзауа йагъьу рыршӏыйара-нхараква. Ртшхъвагали дипломли йгӏалыркӏгӏаз йагъькву дрыуазаджвхатӏ Малоабазинск апхьарта апхьагӏв Ажьи Дамиргьи. Арыпхьагӏв Дахъвма Лилия Мухӏамад йпхӏа длырхӏазыртӏ ачкӏвын Ажьи Дамир. Ауи йгӏвыза асочинение йапхъахауа гӏанагын республика ахӏачкӏвын Москва дырщтитӏ. Ауи апынгьи ахвгӏв йгӏазыртуаз аноминация далашван ауи тшхъвага гӏайыртатӏ. Ауи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, хӏапхъалагьи хӏгвыгъапӏ рыцӏагьи бзита ачкӏвынчваква хӏрыхӏазырта анкъвакъвраква йалахӏыжьуаштӏ. Зынхара ареспублика анкъвакъвра апны апхъагылара гӏатнагаз Дамир анкъвакъвра агӏарбараква йъарлапшхуаз Москва йакӏвшаз агвыргъьахъв апны йагъьу алацӏараква йрыларпхьадзатӏ, адипломи асогӏи гӏайыквнадыргатӏ. Самое сложное было выбрать сюжет. Он много с этим работал, но мальчишка смышлёный, думающий и мыслящий. Рахӏа йбаргвыз асюжет гӏалхра акӏвын. Ачкӏвын хвыц ауи щардала дадынхалтӏ. Дамир дгвыбзыгъа чкӏвынпӏ, щардала йхъвыцуа дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Алацӏара апны рахӏа йхъаду – ауи упсы алауцӏара атахъыпӏ. Сара йанакӏвызлакӏгьи йасхӏвитӏ, швара закӏ аныжвгӏвуа, ауи йапхьауа йымаджьащахъвазлара атахъыпӏ хӏва. Йапхъахауа йхъвыцраква Дамир уахъыкӏла йаниргӏалтӏ, уацӏыхъвани йари сари щардала хӏадынхалтӏ. Гвыбзыгъа рчӏвачӏва йагӏун, йызгӏалкӏгӏун. Ацӏыхъвадзагьи ауи йынхара хӏреспублика ахьыз афедерал надзара апны йараргамтӏ. Ауи хӏара швабыжта хӏхъала дупӏ, хӏреспубликагьи хӏапхьартагьи ъахӏымрыпхащаз. Свою маленькую, самую отдалённую школу района. Запхьарта, зреспублика рыхьызква дута, пшдзата йзыргаз йбыжьбахауа акласс апхьагӏв Ажьи Дамир алацӏарагӏвра апны темата сабихъа гӏалихтӏ. Ауи йхъвыцраква йджьаумщушта йгьаъам, йалачпу, ймайрам азцӏгӏараква шгӏайырбауа, ауи гвыхътӏырата йалу. Сара стекст апны чкӏвынкӏ далапӏ, йыхьыз Мишка. Ауи чкӏвын, ну, нана дгьйымам. Ауи, ну, бзи дибитӏ, ауыгьи, ну, вес лчпитӏ, ну, дицхърагӏитӏ, ну, йшпасхӏвуаш. Ну, дангвыргъьауа ауигьи ананагьи дгвыргъьитӏ. Ну, вес ацырчпитӏ. Ауат. Ачкӏвын хвыци йнани рацбзазаща гьакӏвымма? Щта. Ачкӏвын хвыц йгӏатгараква анана дшайгвыргъьауа, йшацацхърагӏауа, йшабагвынгӏвуа, ауи ами йгӏауырбуз? Щта. Датша? Ауи йызгӏвыз вес гӏасхъвыцтӏ. Ауаъа са своспоминаниеква йсхӏвуз закӏгьи гьаъамызтӏ, вес гӏасхъвыцтӏ. Алистопад бзи збитӏ, удивляться счпитӏ. Ауаъа листопад, алист гӏакӏаплитӏта йгьаъахым. Ауи агӏвычӏвгӏвыс, ну, йымшква йапшпӏ. Йымшква прожить йчпатӏ, и всё. Амшква йгьгӏайхуашым. Атекст ахьыз йара-йара, ну, схъа йгӏаталтӏ. «Листопад» в моей памяти. Хъвына Фатима, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уачӏвы Къарча-Черкес Республика ауацӏала ацӏх ахӏауа апхара градускӏ надзуштӏ, тшынла 16 градускӏ, апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ надзуштӏ. Абаза район ауацӏала ацӏх ахӏауа апхара 4 градускӏла йхъалуаштӏ, тшынла 14 градускӏла, секундкӏ ауацӏала апша аласыра 2 метракӏ надзуштӏ. Черкесск апны кватӏакӏв гӏаквуштӏ, ацӏх ахӏауа апхара градускӏ надзуштӏ, тшынла 19 градускӏ, апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ надзуштӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йбзазара швабыж йарымайритӏ йрейшу асфальт шӏыцла йхърысу амгӏвагьи. Рахӏагьи угвы йаланархӏитӏ ауи йапшу амгӏвала асабиква мшигӏадза апхьарта йанцауа йгьи йангӏайхуа. Къвбина акыт йацӏыхъвахауа азаман уысбжьы щарда тарчпитӏ. Щарда мцӏуата араъа аршӏыйара тдзы гӏахъыртӏытӏ, дугьи хвыцгьи апшым аспортпшыраква шгӏазырбжьуш атдзы ду руыхвитӏ ауасамцна. Арат ауысква йгӏарылалтӏ асабиква апхьарта йызлацауа амгӏва рчӏаджьрагьи. Абазинский район администрация йгӏарщтитӏ, амгӏва хӏзырчпитӏ, ауагӏаква зланыкъвуш абараса апхъа йгьамуазтӏ амгӏва, йтарццын, ужвы абара йхъвыркӏылтӏ ауагӏа зланыкъвуш, датшата рыцӏа йхӏгӏата араъа адынаква, амашинаква гӏацапитӏта, ацӏайква гӏаргитӏта, мачӏкӏгьи безопасностьгьи ахъазла йбзихатӏ ужвы йшырчпаз. Ужвы цкьа чкӏвынта йыхвынгыла йгӏайуаштӏ, йаргьи йангӏацапуагьи амашинаква аджвы йыдсылпӏ хӏва рыцӏа угьшвахвуашым. Арахьарыла араъа ФОК рчпитӏ ашкол ащтахьла, Аллахӏ дырзыразхатӏ район. Ауи йцуз амашинаква хӏахьра нкъвыргунта чвгьата асфальт мачӏкӏ йпыртшын, уадынхалра атахъын. Ауи ахъазла абараса асфальт шӏыцта йтарцӏитӏ ужвы. Ауагӏа зланыкъвуш йахьчӏва йалгуштӏ, ауи ажва гьалам. Арахьари амашинаква зланыкъвуш йанбалгуш рхӏвауайа? Йалдыргуштӏ, хӏгӏвычӏвгӏвыс нхара арамчбыжь гьакӏвымта мшкӏ-гӏвымшкӏ алганыс акӏвпӏ йшаъу. Рынхаща ласыпӏ, бзита йгьырчпитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Адгьыл тырхтӏ, метр бжакӏ аъара цӏаулара амата йахъырхтӏ йшабгаз, асфальт йтазгьи, асфальт ацӏахьгьи йквырхтӏ бзита. Араъагьи дзы мачӏкӏ гӏацӏцӏуан. Ауатква анызба йсгвапхатӏ рынхаща. Ауыгьи гӏаржытӏ, йызчпушгьи дгӏардынауа, дзы йгӏакӏылсуазгьи ауыгьи йквдрышвтӏ, йырчпахын, уадыргӏвана акӏвпӏ йынхауа йаналага. Абаза районла йауахвырквын, аурамква рырчӏаджьра ауысква Дарыкъвакт апны рыцӏа бзита йадынхалитӏ. Ауат аурамква бжьараква йрыланакӏитӏ Набережная, Чикатуева, Победа, Овражная, Заречная йгьи Симхова. Къвбина кыт асфальт шӏыц зквырцӏауа йгьи абордюрква ащтӏарцӏауа аурам Набережная аган 5 метракӏ йнадзитӏ. Аура 200 бжакӏ аъара. Швабыж дайгвыргъьитӏ ари апсахра гӏальамат акыт абзазагӏв Лагӏвычӏв Марьятгьи. Аллахӏ дырзыразхатӏ ари амгӏваква йгӏазхъвыцта ари хӏзызчпауа, арт асабиква амашакв йыртапауа, хӏвынчӏвква йрылапауа йгӏамгӏвайсуан уыжвгӏандзарагьи. Хӏдрыцкьатӏ, йкӏазкӏазыджьуата хӏырчпатӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Асабиква хӏвынчӏвыта йаъу, абар араъа тквангьи хӏымапӏта, аткван йанархӏвалуа, ашкол йанаргылуа, ауаса ужвы зымгӏва хӏгвыргъьачӏвитӏ, чвгьата хӏгвыргъьитӏ. Акыт йгӏайуа сасчвата ашкол йдрайгвитӏ. Хӏачвпхащун амгӏваква. Ужвы закӏы хӏгьачвпхащахуам. Йырзыхӏтахъпӏ акъвбинаква ужвыгьи псахра пшдза щарда ркыт йтшырныс. Ли Зауыр, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Датшагьи уыс бзикӏ хъйатӏ Къвбина кыт абзазагӏвчва рыхъазла, йалкӏгӏата адзин йапщылу. Сквш щарда арчӏаджьра йазыбжаз амаджькыт ауацӏа дырпшдзара ахъазла ймачӏымкӏва анхараква акӏвдыршатӏ. Йазапш заманызлагьи ауагӏа амаджькыт хвы аквырцӏауата акӏвын йшаъаз. Ауи амагӏны йанакӏвызлакӏгьи дуун, йазынхауагьи закӏыпӏ: ауагӏа ркърар арыбагъьара, ргвыпшхари рыцхӏащари аланархӏара, рджьауапкӏра арыбагъьара. Йаргьи ауи акӏвзапӏ Къвбина кыт абзазагӏвчва ауыс хъадаква йрылапхьадзауата йызщаквдыргыл амаджькыт ауацӏа рчӏаджьрагьи. Абари хӏмаджькыт тӏакӏв хвыцызынгьи, ну, къарута йгӏанагуаз ауи акӏвын йгӏахӏбатӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, ачкӏвынчваква ужвыгьи хӏгвы дырбзитӏ. Йалдырхӏата дута йырчпарныс йыргвыгъапӏ. Ужвы йахьчӏвала сынчӏвала абар ачкӏвынчваква йалалын ремонт тӏакӏв рчпатӏ хӏмаджькыт. Апхъа батареяжвква кӏыдырын, ауат йкӏыдрыхтӏ. Апол пхата йырчпатӏ. Ковролин йыквыз йдыршӏыцтӏ. Аблымква хӏаш пшдзата йгӏаквырчвахтӏ. Агъвква кӏыдырцӏатӏ хӏгьдымхуаш апшта. Апотолокгьи йдрыпшдзахтӏ, йыртлакӏва йырчпитӏ, сахӏат шӏыцгьи рхвгӏатӏ йалалын. Саргьи йслакӏвала сырцхърыгӏитӏ, даргьи йыртлакӏвала йгӏасцхърыгӏитӏ. Тшынла йанхузгьи уахъынла йгӏайта закӏ рчпитӏ, уыскӏ рхитӏ. Кыт гӏвыма уцата ауат рмаджькыт унашлы пшдзара йанубара апынгьи утахъхитӏ. Ауи акӏвпӏ ажизнь шаъу, Аллахӏ лъапӏа акӏвпӏ йшаъу, адуней акӏвпӏ йшаъу. Абзира хӏшбуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Йшпшдзахуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ, я Аллахӏ, пшала хӏдайрыхӏв зымгӏвагьи, Аллахӏ. Ныр Мухӏамад-хӏаджь йшихӏвазла, йырчпахьаз ауысква ракӏвымкӏва хӏапхъалагьи уыс щарда рпырапӏ. Йнаскӏьапхьадзагьи адзин щардагӏвы йадгылитӏта, рамгӏваква ахъырхуа тшадыртӏла хвыцхитӏ. Ужвы апахь апны маджькыт гӏамшылскӏва гӏакӏвдыршата, пхарагьи кӏылыргата ауаъа йырчпарныс ргвыгъата Аллахӏ дйарыхӏвта асабиква йыргвыгъу. Хвауыла навес ащтахьла цӏла лахӏцӏарныс хӏгвыгъапӏ. Къваптыльгьанра Ахӏмад йпачваква йгӏаргын цӏлаквакӏ ларцӏатӏ, чӏва, вишня, хӏа, ужвыгьи лархӏцӏата рыцӏа йхӏрыпшдзарныс хӏгвыгъапӏ. Акытгьи, йшпаухӏвуш, рыцкьара амаджькытла ракӏвпӏ йызлаубауа. Йшпарухӏвауа, агӏвычӏвгӏвыс йчгӏвычаква ракӏвпӏ йызлаудыруа, дангӏагваралуа узлайпшуа рхӏвитӏ, нгварцӏуа йакъыльла уапшитӏ рхӏвитӏта, акыт уанарыла маджькыт пшдзата гӏаубарыквын. Маджькыт унашылта, апшдзара убата ауаъа уайлахӏата намаз учпарыквын, ауи зарахвйа? Апхъа маджькыт анхӏыргылуаз ари апш материалква гьаъамызтӏ, ари апш пшдзараква, сидрума, хӏкъару гьгӏанамгуазтӏ, йухӏварыквын цӏабыргыпӏ. Ауи зысхӏвауа йгӏахӏцхърагӏауа мачӏын ауи агӏан. Йаъан йгӏахӏцхърагӏаква, ну мачӏын. Ужвы ауи агӏан айха трубаква йкӏыдын пхара йызлагӏайуаз. Агазыхвгьи щарда йабылуан. Йгьпшдзамызтӏ. Ремонт учпарныс уакӏвын, айха трубаква рбжьара угьызбжьалуам, йутахъу угьзахьыщуам. Ужвыгьи хӏгьалымгадзастӏ, араъа абдазгӏахвырдагьи тӏакӏв дрыпшдзарныс ртахъыпӏ. Хӏызнайуа, Аллахӏ йхӏвузтын, Аллахӏ бзира гӏанйыршатӏ, Аллахӏ хьайрла хӏнайырдзатӏ. Араъа апхынла шуарахитӏ, ауи гӏазрыхшашауа, ауи апшгьи йхӏхвгӏата йахӏтырныс хӏгвыгъапӏ. Аллахӏ йызхъацӏара зынгьи заджвгьи дгьамырпудзтӏ. Ауи ауыс ауагӏа рыцӏагьи бзита ацӏыхъва йъатагылазлуш Аллахӏ йтдзы апны акӏвпӏта йырзыхӏтахъпӏ Къвбина кыт абзазагӏвчва рмаджькыт ргвы йшту апшта ацӏыхъвадза йнадырдзарныс. Ли Зауыр, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Гвы гӏауымтуашта йгьаъамызтӏ ари хӏызту амчыбыжь ахӏауа апхара 80 градускӏла йшалахӏуз. Ауи гӏалцӏла хӏреспублика Зеленчук район йаныргӏалу Ермолов йгьи пщбна шӏыпӏакӏ йырласын йбылуа йалагатӏ. Ашвахьа Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид амцаблыраква ррычвлара уыста йдырхъйауа йырхъвыхырныс дащтата айззара адигалтӏ. Хӏреспублика ахъада йунашвала йласу анхагӏвчва гвып гӏандыршатӏ. Ауи йалапӏ МЧС анхагӏвчва, арайонква радминистрацияква йгьи абна хьпшыгӏвчва. В настоящее время ситуация с ликвидацией данных возгораний находится под контролем. Вот, привлечены силы и средства лесопожарных формирований управления лесами и Главного управления МЧС по Карачаево-Черкесской Республике. Также главой республики принято решение о на основе введения особого противопожарного режима о запрете сжигания стерни и соломы на полях в целях обеспечения пожарной безопасности на всей территории республики. Предварительными причинами возникновения возгорания на землях лесного фонда является поджог, человеческий фактор. Создана будет совместная рабочая группа, комиссия для работы в данном направлении из сотрудников Министерства внутренних дел по Карачаево-Черкесской Республике, Главного управления МЧС по Карачаево-Черкесской Республике и Управления лесами, а также администрации районов нашей республики. Я хочу сказать, что вчера и сегодня были приняты оперативные меры для тушения этих возгораний. Для нас наиболее важным мы считаем возгорание в Ермоловском участковом лесничестве. Там на данный момент находится группировка в составе 50 человек и 8 единиц техники. Кроме этого, в готовности к выдвижению находится аэромобильная группировка МЧС в количестве 30 человек и 4 единиц техники. Данное возгорание происходит в труднодоступной скалистой местности, в применении авиации нет необходимости. Ауыла ахабарквала йлу анатра алхӏыргитӏ. Сара Хъвына Фатима бзила швасхӏвитӏ. Ауаса йыжвбахауа аканал ачвшвымрыпан. Ареклама амщтахь швапшырныс швылшуштӏ хӏпрограммаква, хӏлитература абгъьыцква йгьи уыхъвлапын бзита хӏреспублика.